keyo nigo balinsi ya morokerio ya Baibuli. Lakini asesa kulikuwa tebile na naro ngemu umwisiku inanda ko teja ko ngemu ndo mai kemundo nere tu alingiri dichinga kichama ega nere nero nare ko kweresa nero likuwa tebete na ugacho gatonyora nero nitei nero ege ndo nare ko kotebi okore digere kabisa oyo no mwisiku ori are very dangerous ono muntu mubi ege ndo okora tema kwirenda ande timaiti bono gosesa activity ngo kobekera ege kogera ke mundu naba okora kindi gyonse gocha sori elinde anyora libaga yo kobera nanji gosena ba okora kindi gyonse gocha sende elinde otigare tutaliamu bone ke ndongo hotelneke tema korora soguta na sogochi ke mundu naba okobekera no nabantu bakubwati kurumai to komanya igo bono mangana ali akotebi ali gukugwona tali to yaira buno mochesa ke mundu no mobe ninche mu maete ni mu maete mena isiko ayebone ke ntoko rantigi ndiri ne lakini tingu gotika aye no tokobera nae na chori rogo iguri nyabe na igure sagi na igure buya lakini ekento no akiagera ntamwiranireti no butindi bwa yangoro oli no mobe tali obutindi bweka oli no mobe oli gago gokorera egento ekibe no mobe sana yabeta totenene kabisa totenene rogwanjani bwaitu turwane se neba nesegi eyue nebembe tuyerwane twenstoramo totige korigerera ni mistake sai totenene mnege ntekemo dari turanyare kurwani oyo goturwani oyo kurwani gwanjani bwaitu oyo tataiti totene namo abeta na enganje nje sagini ni to basa gondi gasichinga kiechi karate kurtri na bet aboli ne namete ke muntu boli ningo namete ke muntu ningo mesukori yaro na banyoro baka kerore basta banda bono inchena ege subate ke kanzumbu ngia bali koyombe kirelio elio baba bachite bakaligi osene lie nyambu ngangi cheiga yani kwasomete kose muntu wenge na school lakini abane na to kodi kuti moto aki elili chibasa chiyere tentinchete go ande kapjeni ga ko ngai ngayani ngicheiga mbe streamline pata benge ndwali amakoli elio geli baba konyana uchiriga anya tajo mwana onte elio kondre mama be kagabu pata ba to gochi to kobekerero ngoli bono umukungu onasumbwa bobe nkamosel akamunyoka somugambi
akareta abiburi baye lakini umaete mukungu tago chanyombe usinje na munyombe tatigete chicho sobo Usinati. chicho njenga sobo chinyomba emete igoro bamenya Utene. nande no irana bona yente ketobe bunante gete pesa ni Pesa na. he ngoburi nore pesa kero kondro igairo rebe otoka ngene byana Tora endo tege wante ito umete. nkyo koli kwanza Twende tocho. njengo takarama kumanya nguikese mbabwa pena lipa na mpesa Boko ngumbo yengo tengo liwara bali. tora iguana na to chako chibas ya no meto ochigo kongena ngo chigo koro estari na koro kinembe Ase que kenda oro. Muga kantu agosa. Wa ko nande. iguana bono ga ntora nyamanyiri umugaka lakini no seno ari Nwale kara kini ngetini oro. igota ryo kwaru arabeka aye nyingwerete na tuona ko ngageria rega buno yote sibi Bono chinte meti. boso torandemera Tinda kore. bono kanya kondemera kanya ko liso esi Sawa. unoje buno mundu ore chim kanya ko liso Hizo es. umuntu ninje omo person ni Nayo. tigana nebisu baye bya matanga bikunya kokongaina ngango inje ngo kolenda buyanko igorere duka mpesa Nyakuragira ngorango. Abu wakwani. yani ukatanga nabo kocho kutekarere Eti gebe. chisigati kucha kumnya kokore chisaisi chinene Na banta gitu. yinte bitoko bega senje lakini nocho cheke nyoro mubisani mubisa na bono 2027 ngotene nani Kwa kwa rebe. aye tokorege turua asa no bande nande ntoko manye kirabe no rojo rugonyo kotutengera korua itinda manyanga no muntu kumbwati no muntu ore kukubwati no muntu nsasi pekitinga mwe musio yo ngakia wetenjere Turu abon. Sagini kango teiga. Jeno mwisiko yonte ngokurukuke muntu ontishera. Ritukuriri kwa mboleti ngani nko ngoro yane. Kose ningo bwanchani bwane. Nanche ngamwanga ku bwanchani bwane. Omwisiko lina akora kindi yonse arakore. Njeno nko bana mbu yandu sia sama ko kago angite. Manya ne tuenda twensinche naye. Oika tutenene elinde toruanderere obwachene twenstoram Ndio marega. bea Embe. Nabo igara. igira kintu toganda oka tutene namu Njaro na banate. Njaro na banate. Sorry. Ibe continue. nta jera bono ndone binge biro ndena bagweto mutu ayo ore no kali kucha botai bantu ganje roma taina kigo se korai to ko babanga anjera kero mundu atakiri weka bona lakini ndo nare ko tebi niki aiti bwobo chinonde na pakengo ikia ka baket Nchi pakambe naye. Hara tukole twins. obo maina kabisa Sabi niko batete nene. iko ko iburi Na igure. Abara kiri anda utiri mwisiko yitiri. oyo tirimbo gocha Nga kimuntara atumbuke. Ama wakati nene. Batate isori. Mwisiko yuta. Kia manana. anjira baba konya ro mundu agweta bo eta ndo banga wata mangana ba gweta ngendi twali ngo sina sai atene ne igori ona nya lakini ono mweti tu Watu gatate ni mwejo. oyo no mweti oso kwa mumanyi Timu maiti. Este ya tena nero ye. ntigana ne bona nare kwa ndako chengi mungwano sana sina aina kwa ngano kitu achitwi Nchi nalikwenda kuchi eduka ngo ikarugurari. Kentongira nalikwenda kuchi. userere tiganga ndenda no mungwano alafu kuira na tuka bona ande baba tonga kilesi esekere gento kiari ando boni gantu bwate kende giguto gegera Oni gento kitigariti nekyo kiake muntu. kimuntu to ekimuntu erio bari aye no gutenna tutenna kimuntu abwate kogosa kuri abantu baboye baendekera omuntu enchera yaye akonyora abantu bari amo kabisa akiri etene inamo bagokora egento ekemo akobwana onere tagochaka gusaba kobona tutene namo
inari rio goria ke muntu ai bono ika ya ngende ingo kora kurwa kwa keresi mingi wose no refri tuchitu kwane na sawa ina nchi tikanke duka sawa ai bye bono kwarema tegonyo gutwa nago tenga tegotwa robwo esa isnere ina alikire tunya gitari obora bunda bwo no makeup bintu improvise ti ogo sumbali na koko chimpota na chiechi banya sawa ne chindoto ngoja kire mo yani bono aje nago tegiga kanya ko propenda umanya ngi uchiko sawa ebesa ni toka kanga na masakarara Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Kwamire kuno munyari bari twakwanira umuntu wayo mwiga munda koranje mugakata iyo nyari bari orakorigi Egati abanyari bari ko gikiri gatambukiro kiaye monda ase baririra kubwatana umugavana Paul Simbarati elyo kwenekea amagenderero I once again thank our teachers for remaining patient and sticking to the course. Magega yogokore konda ase miaka 10 bono nigo aborke aba ECD bali kirobene Intwe muneke ombekia ke university ibazote abanga 20 muna mwanya bantu batolenge igekere problem yabe tubuye bisa County ya Kisii kubwatirana asogosemya abantu igoro yo gukora kisegi cyegenka Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Tindi ko ngaina leo njomba na amanyorete. Ana amanyorete para muina ya kamboni nkajiwo. Ngamotevi nore nchevi ntevyo konya ngontevi ngati ngakutangaza abutinte nenyo. Kenda kubuza. Atie kwa mweresete asinenda. Ngwa menteri tukeria sina chete. Na moteve ti minore. Incheti moteve ti kende kyons. Na kwa ngeto buroi. Tagwa shum ndei na kwa ngeto buroi isitoshe na rusi ritinda na tukutire anyesate echoyu momno mino ngete nyiraneri ingyo gukirira nyiraneri amete gumete ingyo gochiera igo aye ngumete ingyo gochiera igo nde tontei yani timendi kiki andiete ngachika kobo musanyu erikiri kurwinse paka igoro omwisi ko chira mangana na kide ate sometimes yota ikonorera amangana okaka akumwamiri ti nendo kumeti ogonse kere ti kwati mainongo seka one yande kika sinini na kyokogera ege sinini na kyompoje ai toro tininze kebetete twa gocha gutigana nera arurende na kwa taarifa yako onchomba tari kumanyara pati onchomba no yone asto arurendere no atanda ayoko muikanye iga ituko ndirio ra munyo na inde ntwiranira nite woni iga ni nyangi to bange to gotebiria mongari ogotebiri mongari ayenkonyo aye kwanza ngonyo no nyine kanisa yoka enyangi gutene ni gutokora ni bubu na inde rikatureta nae Mente, dika turetane naye. Njoma etindo chimago sana. Onjoka, kenda mimi. Naenda kuchakira rero, tubasa gutacha minta. Naenda bwebe ndwari ngo busani naye. Otherwise nteboni ngo musani onenya beta nero ranga advice. Igona bakwa moyo. Soka. Kenda mimi. Sawa. Sawa, your highness.
Yako ndigere rigenda mino. Abantu buna bano no abanyina babo bari kubyare bibeti twatire tsiro gusesa buni twasibeti cyanga kunango boni gateraira. Konyore minto. Tera akora ni lembaye kumbafu. Tena nang kiyo tamera. Kiya ko tamera. Mogaka. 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 Ndio kwanza mera. Mogaka. Ndio. Mogaka naro wachigete. Nje. Nyiruka nero naro rikuru ari murabu. Ndio me munyaruka me to murabu mbora naye. Ya mogaka naro nyiruka murabu kurwali. Umurabu. Muiseke kiyo yose. Naro nakana mnyokire ne iranire na wachigete mogeni ntamaye. Nje na baisike para bunto liko chiana amo. Naye bweka ngorra yani to ko machiko swana na. Omogeni ochire sa mogaka. Omogeni ochire nche na gote. Na morora. Aratika. Ingi. Tata. Mwanoni. Haki mama tata ochire. Mwanoni. Hai tata rure Nairobi. Tata mbia. Ngakingo kwa. Mbia. Mbia ndi tata. Makoi. Ama tuko. Ama tuko na mama. Makoi kwa rure Nairobi. Ay. Nairobi ya kwa masaniga. Makoi karibu. Bwana bwana chiete Nairobi ngandikira bana ngaba konya bia. Aya. Egasia tuitire. Egas. Egasia tunyari. Eye Nairobi ko kono norete. Aya. Nyasao rumuya. Karibu kaba. Ngakia abandi bali na bitutumbi ya. Yo mogaka mbia tole. Bintu byose mbia biri kyombe. Abana bo abana mbia bale. Bintu twagenda kuchie town. Muna gwatike tombo china boru mwaka muna liugali ano rino no mo chibana muna gwachirega. No toro ke yumo chiyo. Ndo jinga abantu mbia bali. Abantu mbia bale. Kuna kusairoge no rogie na baya korosia. Ya na ronga. Egasia bine tukwatise. Ngaranga ganda araba surprise abananyo ali ba. Surprise naka. Kwa ndio bya bano mogaka bano karibu bano muchiyo yo bano. Orla bana so berete kasoro. Na ndo chore gae na choro. Tambu yari. Tata tuli buya. Na igure buya yani. Na igure buya. Tata. Kwa mecheri. Ko tiengi tikane to mogaka. Ingi semete. Una kwa mwana. Yani ingi uere to mne manyo. Vitu tu agende to tata. Hivi ndombira chiko kororo. Karibu nyumba. So anyombe mbura yonsi yature igo. Wao nyumba ala mwa karibu tani. Ya beta. Bora mtango mimi yako. Hello, mambo. Acha mimi niko poa. Umepotea siku mingi. Shughuli gani hiyo? Hata ungenialika akiwa ni mbaya, wala iwe ni mbaya. So kuliendaje? Ile stuff nilikuambia ulipata? Saa at least sasa niko na hopes hapo.
Sawa, mimi niko tu humu, hata leo sijatoka. Kwa tunafanya kazi za humu, si unaelewa? Okay. Wewe Ngoja kidogo na kukoja. Nyaboko kwana. Mimi sana. Watemire gwakira nyaboko simi mwate na iwe simi go kwana simi narengera ninga higa nyaboko gwakira simi. Musani wanakugamba naye. Nyaboke tinamwakira tachiti koimuki. Tindairorira kumwakira. No yorengera ti nyaboko aratoke kali chinseti. This is the second week ya chakire. Timaitia rasari juu tarante byanyere sasari. Tindamwakira simi ya kabiri dinamwakira family. Omwana omwiseke the second week atari goteba sare amana woche kwira nanga bwana ai watemire kumwakira bono ekera kogenda nantetia sauti ekingo mwakira reason yo kumwakira nele kumwakira ukhairi asari orino mwana omwiseke egente gitanga ntari mwana mumuranda mato mwana mumuranda nabo shukuka nyorre bwa nyorre bwoye wata na manene wena bana racing inchangire kwe bwata wono na bago kora kende gionsi atake onya gogo tema gokwana nere mongere information yekurukuga wikone bona evi atake to kora gabo muga amanya nimbwate lichiko lyo komenya bone ga asa tari ase ogosoka nande koirana kwasoka koirana muno tege kumwakira ndi ngomanyara ngomwere sande na chukulike eskuru asoi sengenye na ro chabero mwana mu yabono na bawa nko otigire jibes amenda uma wante bono na bono nkire ganga timboli abarombo bagokora ngomanyara ngomwere sande Television ya Ndizi TV vono na bukura ly'ubunchuri bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'ubwikere abarigeriya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe tobaisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yawo enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogokora oseria chikeki chia kerengencho aseri igori ritari kogoita ngorosi atore chikeki chemeyega au bunna chikeki chemeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes
corporate cakes egatiye keki chinde chinyinge nigore nyorere keki ngiye yokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka ime mochobosongo asamanke gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi mkuru wa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boigo setingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Vyake gima umwanchi umuli weta seni kia Ndizi TV niko charagire chensa isato chiabo no maragoba asende no gosemire muna kwa biriko gutwara obulgeria borobia abayigo kwego kelya emirobilio imigeta seni kia Ndizi TV okwalingana bene asemesa ya mangana meya elinde tosanga sobwamo gochakabonega goika omwelio inyorana bakwenda gutubwatia sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na wega sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bakatunya wetera www.ndizitv.net iretere Frida Kerubo nalio kweneke una chibi channel yogire wikira sole asenchira ya bene nere petronira mukira niko tukubatenere Joshua Auta asinsemo chibiro kirelio kulindo manchu muri yegete tranyora mangana yo asenchira yokuyachuta. Twakwanire buno munyari bari twakwanire umuntu wayo mwiga munda koranje mugakata iyo nyari bari orakorigi egati abanyari bari ko gikere gatambokero kya Monda ase baririra kubwatana n'umugavana Paul Simbarati elyo kwenekea amagenderero. I once again thank our teachers for remaining patient and sticking to the course. Magega yogokore konda ase miaka 10 bono nigo aborke aba ECD bari kirobene. Intwe mune kiombekia ke university yote yabanga 20 muna mwanya bantu batolenge igekere problem yabe tubuye bisa County ya Kisii kubwatirana asogosemya abantu igoro yogokora chisegi chegenka.
Mwanchi omurigereria ayongati yali nkwariganitie asomogorogo rero kurinde ngo kwarigania erinde tobe tugusanga amange asenchera yobikiranu amayaye bire bigani gotuko yachaka korwa se county ya Nyamira asengo kumenya buna abamenyi ikorwa ase bunge ya West Mugirango nigo babere bakogokera igitambukiro cyo mu bunge Stephen Mugaka asogwekirania amagenderero ase chinsemo imeye bunge yo asibali bagutumika para yegesieri iyo kwenda gucia asensemo iyo mokonge na kiabira nigo baerera omogokobo magiga koroserigwa pare yo asibaneke buna nigo obosombi bwabere bokoroberwa naboigo ase chinsemo chinde mbaba bakweneke gukunyirwa egesima asibara chikwenyorera amache amakineno ku kegima muri kicho Job Maangi nabagakwira chinga kichai chabene naboigo gutarira chinsemo cyo naboigo gutwariganiria oroboti rukubwatia nigo yaba umucengo umunene asaba menyi bagutumika epara ekurwegesieri goche omokonge gwika kyabira mayo y'umubunge West Mugirango Stephen Mugaka gutaka kubeka omorom abamenyi abumbaterera makonkonyora baeteire ase babwate obokongu asabana bakogenda esukuru abaroire gwikanya gitari nabo igo abantu bari gutumika epare yo ase obosombi kwenye twachandikire para ya matobe para kwenye yatuchandire twabunekire megonga ase ng'encho yokorina chipikipiki one pare ye yatuchandira matuka mange iga igo tugwikira none bigibigi kwari ne tugwikira nchira muina aria gwatebi none uyo monyene bigibigi ya genda ni kibesa mbate babono epareye yekubwata ni chiwodi bere ya township ne ya Nyamaiya ne chikororobya obosombi na gokora amagimabo koba mororo iga bare ento anakorosa ligo atwali gwetanyina ligo litoko yana nyina ligo wosunyi kwa yana nyagetali wana iga ntoro jenge ntogende nyagetali nende ntonyore gari gutoira nyagetali na bana be sukuru abo baranyore gari kubaira nyagetali na many stage road for the first time on natwarore biragita bya idresika biragita twakabigure ona twarore magendra onara abo toko nyara kwa access customer kuchimaiga twakara twachikoba aso umuntu ari kuru ziringi 30 ona botoko nyana nemia sega singi atakoreire toro segi para kwenye tuchandete ona yara vile namba tukitana ndata kwa korokoro into kwa sabato bile wotia Boyengana yende baba kobokera nokole mugwegesima no mubunge bwensemeyo ase sukuru yage komoni ejwera chikoboroberia amagimabo asekonyora bachandikire kogenda roche asara tambe amakyaro gaki gwatokonyire gwaturusirie eibuyu mutwe sitware kogenda arangenyo rero gwatorenta ira amanje isika nabo tubwata omogoko monene yasa konye twabeire tugusumbuka bono ngorengera ring'anto che toike ase tokobeka none ebiticha ebiticha twakonye kira sensemo ya mache mbairaniria omubungo West Mugirango Stephen Mugaka mbia mono asoko baroseria epareyo na kumusaba kugendera nemeroberio yaye emia ya magenderero yongoiranirisi tuyo somwesimi ominto Stephen Mugaka asemire manyarire ko bagagotokorera mono gwetera ase para konyeto jandete no na bari mukonye bachandegete bagusinyuna ngai bagwetera kero basomiria abana baitoge kumuniga ntorengereti ng'amange nakoreke gwethira ase omogambi Steve Mugaka notoramonaye kuomono naende kero agenderete ase amagendera aya torigererie esukuru yaitu kuomono tobekere system ororo ekera abana baitu bagosoma stima tekonyara koba gekorima torusirie obokongu amache otoreteire twarorirwe obuya bwaye bono gototaiba na tigagenderere tumobwatisie mbuya mono ase ogokora iyo Ginko reporteria Ndizi TV kurwa se county Nyamira Job Maangi Mbiyamano sana murikecho Job Maangi kora se county ya Nyamira asogotwariganiria oroboti urwasinchira iyo bwagare
Gotigana nayo mwanchi umurigereriani otokande masemo gwika county ya Kisii asengo kumenya buna magega yo gukora ekonda ase miaka 10 imeye county yo kona nigo aborokia ba ECD bali nikibakwego keria nagayo mugavana Paul Simbara chikoralia kubalika bene gosegosoa asensemo ya permanent ukwana arati nigo ainekia inenchere ya moyo gwikirania eira yaye asarira buna nigo aborokia bo bagwitira amakongo chinga kicho bakoreri bwabo asarira guchikubasira muri kyecho Julie Kerubo nabakagoikira na siensemecho abayigo gotwariganiria oroboti rukubwatya Namagoko manene gochasa aborokia kurwe county ya Kisii abukanya bono babire bagokora obokoreri bwabo asenchera ya konda asegeka kimyaka 10 abono barachie kurikwa asenchera ya bene na serikali ya county ya Kisii ase umugavana bene kirebuna chinga kiare koriga chikura na bairete yogo chakobarika ase enchera ya permanent buna aba kawikirania litukoria rero. Let me take this opportunity to thank the ECD teachers for the important work you are doing. Indeed, you are the ones who task to train the young children you receive at an early age through the basic of education and life skill. This is a special and honorable responsibility. On our part as a county government, we must therefore ensure that the welfare of ECD teachers is a top priority. So the promise we made during the campaigns, underscoring ECD as one area I am keen to see improve through equipping of our centers, the facilitation better remunerations of our teachers. Third, to know that ECD teachers have been on contract for the last 10 years. And the previous administration did need to improve the terms of service. I once again thank our teachers for remaining patient and sticking to the course. And congratulations for that. Mugavana nigo atebabuna abarimu ba ECD nigo bagokora emeremere makongu na indemia Gocha ase aborokiwa asabona ateba eserikali ya county ya Kisii nere tayari kugendera kubasira. To consider having ECD teachers observed in permanent terms in a clear demonstration that as county government we are committed to offer quality education to the young learners as to give them a solid foundation for their future well-being. We have a population close to 70,000 ECD learners admitted in 7 or 3 centers across the county with over 900 teachers. On average, we have annually allocated around 600 million to the Department of Education to facilitate ECD programming, including salaries for administration staff, teachers, materials and infrastructure development. We have already embarked on the construction of more ECD classrooms throughout the county in our bid to establish modernized centers. And I want to repeat, this is important. Ase chinga kiecho nigo mugavana atebire buna serikali yae nigo yabekire chibesa chisaine ilio kunyara gosira amasomo ase ECD. Service board that now is in place. I'm happy that now the board is already in office and the first item on their entry is to expedite the review of engagement of our ECD teachers for placement on favorable terms in permanent and pensionable employment. Kukwana no mwenyakero gobwe semi ase county ya Kisii Victor Mwamba uyunere robotwerero obuya bw'abarimu ba ECD. The teachers will have to smile and smile well. But we want to support you, support His Excellency. We do things right so that in the fullness of time, everybody goes home happy, sleeps well without trouble. So we Ripoti ya Getaseni Kiandizi TV, Ninche Julie Kerubo. Mwana sana murikecho Julie Kerubo ase orobotyoru.
Otigana nayo na gosika mutu asorobotiro ndo mwanchi omuriyeria nigongo kumanya buna egati y'abanyari bali nigo babire bagwesokia bene nabo igogukwana neryo gerimo asebalire eira kubweterana n'omugabana w'ikaunti ya Kisii Paul Simbarati asokwenekia amagenderero kurinde nigo bamukirie omukonyi w'omugabana Dr. Robert Munda asokubweterana n'abarayibekia magya UDA aseba muganiriye gusaba amabira muri kicho Daipona Sanya norobotiro Chinga kibono amabirira ge siasa agendete kwenekiwa anenime kaunti ya Kisii abamenyi kurwa nyalibali nigo banyarire wesokia asobonge nako momocho omokonyi b'umugabana we kaunti ya Kisii Dr. Munda ase ogutatuara omusimamo. Actions of the deputy governor of moving from a position where he is representing us abanyalibali without consultation is wrong. Agosara munyalibali omugima bareto omuntu okorokosoro nyomba cyo kujya abanyalibali ekina kitu ihuro borotu akira babamo kuno munyalibali akaro munyalibali tutakete ko begente kama nande ngo tolegente kama tote bimonda iga nintu twagerete akaira chikura tokamose aye simba advice kuno mungana lakini omugako nande no muri sikye kanisa nibagambe chando yare kororekana asabe nyasamo konyi chisemino bongaini ate bisimbe gekogera arumwana mundu manyire ko imoka oretiro osoro nero kuja kukwana nyalibali kuna bali tu akwete toka ukwana yaiga na somusangererekano omonene oyualiganwe meya ATC amasikani asirire nonyana bo ningo barorekana na mabolio asokonyora chigasi ase serikali guchia sabana babo yo kwarora ekomiti eri yo kolika bante gasi ya soire okamanya kuruga totiga ogototiga to ikarasete na abana baito babwate certificate nyomba omanya kogenda osoro utarende tiseitanya ari bari bakatokogitera amaje bwanje tibwanja na bagaka babwate chikuru nanda amaje ito yatirimbo kibuya osoro norore kirako chinga kecho nigo bemurungania asogotasanga chinkwana amona abana inchi chinga kili mocho liatokire. He should know that the constitution gives way for the deputy governor or another leader to consult his people because he is representing his people. What he has done, he has made a decision, a lone and individual decision, which the Nyaribali people are not supporting at all. Kwa ingo kiraya bweka wachire kwaretira osoro na omuri na momoima gase no gotenga gaki kwa mwete chikura ako jakire kora bono nigo batigara no musimamo bwoko moboria omokonyi b'umugabana we county ya Kisii Dr. Munda koirana na gusaba abanyalibali amabera. We demand that we are not going to look for him. It is him who will look for us, who will look for these people and apologize to them. Eria bagaka naye no muri sugwe kanisa omanya ko liyenjera abagaka abana barisi baje obarigie baje bakabuo onye tutageti gusaba amabera baje bagotebina kia mabera gusabwo oira negasi onye gasi to kuchikotokorera liori okorisa ni mapema oruororo ntobwate libaga ni ntuchinguru tochoro monto mongao. He is not acting as a deputy governor as Munda, but he is acting on behalf of a community. Regional balancing is in the constitution. Maiga yaywe nigo balieira yogo chukubwaterana no mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati elio banyare goikerania amagenderero intura banyalibali eto kotebinga tole maiga yao naende goikabona iga etotagitenga onyore debut onyore green pasture onyore bonyansi obese asako endara agire buya tigatigera banyalibali abakire kwaeri agendo obieka ekera banyalibali bakutiga nyalibali sobo sibali. Yinkuripoteria Ndizi TV korwa ATC imeye kaunti ya Kisii elitalia Nedipon Asanya mbia mano sana mwirikecho Daipona Asanya ase orobotiro gotigara ime kaunti ya Kisii abarayikorwa sorgongo rwabusi nigo babuli gocha amo nabo kwenekia bwango bwaterana bali ase okwenekia amagenderero
ukwana oyorigetie ekirogo ime ya wodi ya Nyatieko Daniel Nyakundi gwetera ekiama gya Jubilee nigaborire abarai kweneke mnango bikabali chito bauti chabo ensemo ase ogokorera abananchi amagendero oigonigo aboriro kubwatirana kweneke wakurwa sensemo ya serikali nene naboigo serikali ye county asingencho yokwenekya obokoreri obuya Morikicho Brighton Makoli na mange Omugusi nigatete buna ekero chieli bere chikurwana no bunyansi bogosareka sibono abagusi bagendete kuboria abarai anene koru asorongoro gusi ikwene kwinango beka bari chitabauti cha bensemo na gokora emirimo eri abananchi babachorete gokora anekero babakirite chigura kwene kwina magenderongo chara se county ya Kisii amo neli ya Nyamira oyu bwangoiga gosaba okuboria okwo no yorigitie kirogo gwetera asikiama gya Jubilee asiwodi ya Nyatieko Daniel Nyakundi oyibono boriri abarai anene korwa se county ya Kisii gochama na gokwana neliogi elimo. Tunaomba kwa ushirikiano wa serikali kuu na gavana wa kaunti ya Kisii na pia mheshimiwa Osoro washikane wakuwe kitu kimoja ili wananchi waweze kupata maendeleo, kwa sababu wananchi walipiga kura wakitumainia kusaidika na kupata maendeleo zaidi. So watu wanapososana, watu wanapopigana, watu wakiendelea, viongozi wakiendelea kutukanana, wananchi hawasipata maendeleo. Na vile sisi tunaona watu wengi, wananchi wengi wanatamani sana maendeleo. Nyakundi oyorgo yakwana yo ase amatanga ayamo asensemo ya Moticho ebunge ya South Mugirango nikobono boigo aboririe omugwasiri borendi bwemekithure kindiki wene kubuna oborendi ngotingubore asense ya Kenya anene nonyina chibara anene karotore asichinga kechi che Christmas. Tunaomba sana waziri wa ulinzi, waziri wa security ambaye ni mheshimiwa Kindiki ambaye tunamheshimu kama wakili, afanye bidii. Maafisa wetu wa trafiki wachunge kabisa barabara, watu wapate usalama, kwa sababu ya wakati tunakaribia msimu wa Krismasi. Wegonya kundi nganyarega kubori abatendia sensemo yoburendi kwene kwinango karbale miremo ne county gosini serikali chi county. So tunaomba serikali kuu tafadhali kwa ushirikiano na kaunti yetu, makaunti zetu, magavana tuweze kupata security. Kubwatikana nobogi magokonga nigonya kundi ateruna oboibi no bosani gobo komentakana korende nigo asemiria basahe gwitanga koru asibikorwe ebyo ebirere gosibira abairere kubwatwa na gosibwa asecherane korobara toke na mamocho buna ayo. Kwa sababu ya njaa watu wengine wameanza mambo ya ukora, so tunaomba vijana wetu wajikinge kutoka kwa wakora, na pia wasikize wazazi, na pia wazazi wafuatilie watoto wao vile wanatembea, vile wanakaa kwa nyumba, vile wanatoka na vile wanarudi, ili tuweze kupunguza mambo mengi ya ujambazi. Bado mabarabara yao iko nyuma, iko chini. Nimeona watu hawana maji, wengine wako na mahitaji, wanataka stima. So tunaomba washirikiane, kiongozi MCA wao awafikie karibu ili ajue wanahitaji nini, because shida zao watasuluhisha na viongozi wao. Ngoribote riketaseni Kiandis TV ridhariane Brighton Makoli. Biamano sana murikicho Brighton Makoli ase orobotioru. Mnenchere yamo yogokora chisegi chiegenga ningoli tkolerero ababwatani korwa ase University ya Kisii bakora etara yabo yabene imyomucho bosongo ase kirenga kyogosemia abantu igoro yechisegi chiegenga. Okwana omo Vice Chancellor Professor Nathan Ogesh nigo abagakwerera ase obwagare na nigo barachiokora omorobiriyo asa matko 15 nomo alibosio asingencho yokweneke bnangwa semya bali abantu oigo nigo aineke bna abasache asibire binge nigo babere bagwetera amakongo ase batali gwesokya bene ekikerere abange kwerusia obomoyo Murikicho Mildred Momanyi na mange. Omugusi nigatete buna ekrochi elibere chikurwana no bunyansi bogosareka sibono abagusi bagendete
kaunti ya Kisii nigo egendrete kubwatana nense engima asa matuko 15 nomo asogokeania chinsegi chegenga wose gender based violence nase university ya Kisii ekeroba kora etaro imeyo muchobosongo iliosemia abantu igoro yechinsegi chegenga nigo bono Professor Nathan Ogechi yore omo vice chancellor wa university yo agotwerera igoro ya matuka yo nekirenga kiabo lero twagenda muna university twatara wake town twairana ase abasharekea nituko ase wiki yagendrete wakati tariki 10 tugendrete yani endo kagendrete nkelinga kisegi chegenga ekikigo cyanda abasubati amana abana abanyaruka intumune university tubwate kiombe ky'abalimu ky'abakolie gasibande amana abana be university ga egego soya ego yanda isiko yasemya abantu igoro lya manganaya ekisege kyegenga ekyasemya abantu nga inna kibaranyale wetanga kurwasisege eki nekero kyabere nkibatakire okora nigo barule ogukura gochase abasacha bali bagwetera emechando yechinsegi cha nyumba wesokia eliogokeania ebirengerelyo ase bale ebyo bikoirera abarobwo goita intwe muneke ombekia ke university yozaota yabanga 20 muna mwanya bantu batolenge igekere problem yabere tubwe bisa come out at least onye toko nya goteba asabantu bamino efera abantu bamino no abo ngamba sa tanga aitar musaja report ko tia se police step ya batake chikangaru ko tia chire wata ngabantu bai banegenga chirika ko mbiya mono asokwenda serikali ngadenga alternative ya resolution ya dispute lakini asama ngana kabiranga basa ko tigero ekaro muna onyo ko tichera kera lituko omoyali oto ko nyama marwira akmentire to nyora abantu baitiru igo to tabanga the best way report kia authorities ya serikali ilinde mo assist omoga kanu mongene kemeka ko nyoma na mwanchanire anchana go ikomoelio anchana go ikomoelio taganya ko ina ne biara taganya wakala nyomba chino nandi bane ngende to anya uri ntuwa basacha bange gotogokira ntori go kwana gari tu akunirwe lakini toko tebe garero musaja na ki wa kunirwe mukerero tebe ngaki yayo musubati oyo onyamurindo bo bakungira mbekira maote najitira ihuya ikire tutoketegende abantu bonse tomenya sommarende ase chinga kecho nigo Professor Ogechi atebire atiyemero bali babekire ile kweneke buna chinsege chongo kyana chire walikire egendo ekorope police chi police tubugate isatu echikorokia igoria mangana gender based violence echikorokia about sexual harassment among others amachika yo karutwanya etri ase university ya etriwe onde bwensi ole university kamenya weta asama chika yo na voiko wetani university tuasokere siko sekiombe kiyeto ke university ya chiresko asichisemo ao wanyorane nebyombe balba ebya bangi ebya abasai bya baresire ulya manganaye ekera manganaye akore country to basa kokira potia kutia serikali kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV ile Italiane Mildred Momanyi ababunge korase kiama gya UDA korasorgongo rwagusi nigo besokire bene nabo komochia egekora ekigyakorekanete litko goro asomuteneneri we budget Margaret Nyokango abetega kubekwa byara nigo bayenikire buna okwo guseyine nchere yamo iyo kuburukanya serikali ase abo bisaba bere bakubolwa gutatumekwa bobe chingaki cyo bokoreri bwabo koigo nigo bayenikire buna nigo bakumurwania igesiasa ase balire eira gutenena nere wika omwelyo. We have realized, and upon keen observation in the recent past, not just this very incident, about 6 months or so, that there are some forces within and without government
that want to sabotage the goodwill of the president and the plans of the president and the deputy president to put this country together, to balance distribution of the very scarce employment opportunities. Tell the independent bodies like the EACC not to allow themselves to be used to settle some, I don't know whether it's political scores or it could be some, personal interests, to kill careers unnecessarily. And we want to tell them that we know them by their names. We know those people who are pushing such evil acts. Tangu hicho kitende kifanyike, mbona hawajauliza huu wakati wote, mbona wamekuja kuuliza saa hizi? Alipitia hapa bunge, wakamidhinisha na wakasema hako sawa, wacha aende afanye kazi. Na sasa wanaanza kumtupia lawama ati kuna maneno ambayo alifanya hapo awali. Na sisi tunajua kuna watu ambao walikuwa katika ile serikali nyingine ambao ndio labda wanataka kufanya njama fulani, kwa sababu kuna wakati ambao huyu mama alisimama na akasema aliekewa bunduki kwa kichwa ili aweze kuidhinisha mambo fulani. Kuna ile maneno ya Elois Holdings ya Telcom Kenya, pesa shilingi bilioni 6 ambaye ilipitishwa hatujui. Kuna pesa ile ya unga subsidy 4 billion ambaye hatujui. Ambaye anasema aliekewa bunduki kwa kichwa. Haya ndio maswali ambayo, kuna pesa ambayo about 2.8 billion ya barabara kule Lamu ambaye aliekewa bunduki kwa kichwa akaambiwa pitisha. Pesa ya mafuta ambaye aliambiwa pitisha. Sisi tunaona ya kwamba kuna watu ambao wako katika ile serikali nyingine ambaye bado wako humu ndani ambao ndio wanajaribu kumsurutisha huyu mama, kwa sababu sisi tunajua rais hajui haya maneno. Ninga kiecho boigo nigo bayane kirebuna nigo egesaku kyomugusi keregire ase kolinde bataite goturbanya okoigwana gati yomuraiwense Dr. William Ruto na bayegesaku kyomugusi kolinde nigo baganire obotuki gokorekana na boigo konyora oboene bwenganeyo ase balire koerera oboene gochia ase omuraiwense erinde gotinya oborai bwaye Angelina noane nchero muswati oliabwatetwe nkogerere twatwara ebirengerina it was witch hunt kiaro no muswati ujete Mombasa wakolegasi yae abaskali bakamubwati ko Nairobi bakamubwati mpaka ali mate sango kolegas muswati olita te visita se chinjere chinde chons na mbaibere muskenare konyole CEO ya Bomas of Kenya tumede na Bomas of Kenya mbanyora 36 billion kurua se serikali ya Turkey a project yeneche ansebwango iga so asinge njoko ligeli wakano Moscow they have suspended for 12 months suspension asama ngana uji okarubo tuki nga kerengo kie chechi nga kinkenya kobekwaro so karwa dana 12 months they are being very specific no mumuroye genta kolete no kole bichiko okogole mejio ye hotel nekine kwera bako mubuni igontoroje na okorega gwansire kobororo munase community yomugusi and that's why to achiresko whatever na baska baito barito aligre chukura mpaka tukanyoroborai tukarosie serikali ndumete no maana namba involved that's why karago chagoicha no mwewe chief ipakwana tueto ntwe karansenere so that tomatebia so maana bole a problem muske William Ruto make and I want to be very specific ekera so asoborai kanganera na chitaligi kiabusaru sia abantu balikonya bawo kolega asiororo arena abantu abamba kotene regime elien so bono wansa kosegesa elinde serikali yetu arobo kwerende some instability yani serikali erole kanene serikali yetelingia kiara kangagara arusia abantu bayango kororo balibons pia banene na balibayen kororo kanango support bayango the former regime so no bansire kosegesa obubobo kosekobeke sumo asega die serikali yero obono inere mistake number 1 na watoto kwa motaiboigo kia na bwe kororo kana babate bitinebe bata to make sure na president ya kororo kana ko ban popular monase community itasumugusi abutomete nango korali Maraibe kiama gya ODM Raila Odinga nigo amuchire serikali kubatikana n'obututukano ase amachibu y'amatemwa a KCPE ayo abaga kubwatukwa bwangoiga
nigo amuchire abobisa korwa ase wizara y'ekisemi aso gutakora emirimo yabo boikirano ase aganiria amatuko abosi okoeneke bunangu bikabare emerubiri bwenerete erinde koenekia obokoreri obia ase wizara y'ekisemi. CSE. KCP alone had close to 1.4 million candidates. The steps outlined below are critical. 1. The circumstances under which the printing of the exams was transferred from the UK to Mombasa Road must be investigated. 2. Kenyans must be told how the integrity of the exams was secured during the transfer from the UK to Mombasa Road and later to another printer in Asia. 3. It is the right of Kenyans to know the cost of termination of the contract with the UK firm. 4. Kenyans must be informed of how the Mombasa Road firm was identified and awarded the tender and if procurement laws were followed. 5. Kenyans must also be informed of how the firm to relay KCP results was identified, whether it is the same one that will relay the KCSE results and whether procurement laws were adhered to. And the warning must go out there that in another era, all will be held accountable, including these criminals. It is our position that the stakeholders together, headed by the Catholic Church or any other group that stakeholders can agree on, and get to the bottom of the mess building up in our exam management. There must be no room for favoritism in conduct and marking of exams, where some schools and students are allowed to cheat and get away with it, as happened in last year's KCSE and this year's KCPE. Kiri golidi amaftali abali komenta ase obwangoiga chingaki abakenya bagendete ku murungani kubatkana no konga kubugima litko lyerero umuwaziri bwekiganja giye serikali Njuguna Ndung'u igabaka gwikirana bosi bwe committee ye Senate elinde kwiranirya amabolyo ayarengete amabuta okwananigo airabuna serikali nigendete kubika imirubiri mikirano asinga nchoyo kweneke mnango gorra bali uchumi elinde kweneke mna abakenya obugima bwabo ngorro babuli kulinde nigo eneke mna chisegi asensemo ya Russia na boigo Ukraine na chichirere uchumi ya Kenya goserika chingake cho boigo nigabakago kwanira igoro yobo koleri gosobonchirya bwa cryptocurrency ase abaga kubolia abakenya kuba maiso elinde gotanga okunereliwa. Yeah, thank you very much. In fact, you know, even Googling, you can actually get the price trend of petroleum products. There's one component that has continuously beaten us is the whole issue of the Ukraine war. Even in Germany right now, if you go, you find the same thing because of that conflict, because they were dependent very much on that pipeline running there. So it means it has affected the global prices, and that is why the stabilization became very, very important, because if we brought in the whole price schedule, it could have been difficult. Then the next issue, Mr. Chairman, it was on cryptocurrency and even crypto assets. And I think I want Matu to present what has actually happened. But let me also say there is it's an issue that I have faced for many years. One of them is to try to understand why do we have cryptocurrencies? Because actually everybody thought it was a currency. It's not a currency. It's a trading instrument. But it was actually the frustration of sending remittances across borders. You recall those years. And over time, Mr. Chairman, when you look at it, cryptocurrencies climb up in value and then they crash. But nobody tells you what happened. Nobody compensates you. So essentially, that is why we were saying it's a trading instrument and you have to be careful because nobody knows the demand and supply conditions.
But on the basis of that, we have actually to ask ourselves, how do we caution ourselves against that? Most of it has been to warn people from buying those assets, because as long as we do not know how to influence the supply and demand conditions, then there's very little we can do. And we have seen countries and most people suffer because of this. But I wanted Matu to actually give a central bank rhyme right, because I'm no longer there. I can't talk for them unless it's a general debate like the introduction, how I've introduced the whole matter. But let me also say, Mr. Chairman, we're also suffering in terms of AML CFT regime, in terms of how to mwanchi omurigereria goikira buno ngoikira omoelio bwamwanamaya asebirebiga kulinde ngo kumenyangana bakwenda gutobwatia chinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abaga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bakatanya gwetera www.ndizitv.net maga kamera soko ne kibina chibi channel yogire wikira sole asenchira ya bene nere pechonira mukira tobe tukubatanere Joshua Auta asinsemo chiberukelyo na nchiriane Frida Kerubo genda gutwara obuligeria gorobia.